Sami, durus, awi. Dewa Luwang akan dolingan tembak rodi ke kanan ikan. Tiang sampun misadia jaga napa nyumpil pawecanan. Ri sampun jangkep semayan sira ki ulun kai mangké. Pripun ayo angaturaken ikanang yadnya marikanang kumat. Luwih panitia pawecanan ring sajeroning pamargi, jangka natamangan sajeroning yadnya kiri-kiri jangka tampah. Ri karang beri sira, warin kumpara sama yatnatang Yohanes. Mangkana juga, bapa dukuh juga yatnatang Hanuman. Marga sami sampun lingkup ring sajeroning pamaosan. Kanti linggih Ida semeton marga sami, nalika para dukuh panjak marga sami sampun siaga punika marang. Wis. Anu wong ora pemikir kaya mangké sira jani. Saya sira kena pemikiran. Déwa Ratu, Paman, Paman Kyai. Paman, Paman, mai, mai, Paman, Paman. Roh kula saja kula makelo aja nganti-nganti. Paman, Paman. Bagus. Sri cilikaning jagat Kapuas. Sugra titiang ngojek adi adun. Sugra titiang Ratu Batara Putra, sugra titiang tangkil sané mangkin. Iya, iya, tinggi kaya mangkin nyarpada lawan sira. Loh, dena parah kena kangkat yang Titiang Gusti Polandung tangkil. Nawi wénten semaja karya. Durus delin pawecana sané mangkin Ratu. Wakil Paman Kyai Polandung. Aduh, Paman, Paman Kyai Polandung. Paman. Satepung pinarayuda tan hana singsal kadi satura ing nalika. Kanti rasa atepung miber sing ada yang salah, putra ponakan Paman. Beri sampun jangkep kaya mangké, hana upacara sira Batara yang hana sisa. Sing ada yang ke Paman. Acil lakar margi aku iso aja roning pamargi mapan suku jangkep saja pamargi niki lagi. Mangda sida jumeneng alungguhan ikanang parhyangan sira yaya niki Batara para sama yatna tan hana sisa. Disubané para sida, Ida Batara Raja Déwata malinggih di swarga loka, nitani ada kayun aji lakar tunang Ida, bang para sida jenek malinggih di pamrajan agung. Paman. Mangkana kadiring satua ing punapa kaya mangké. Sing kadelan karya ngentang inggih. Ring kumargiang aji men-men keken yen Paman. Dua kali aku sama. Dari titiang sawang tadi. Segara-segara titiang Ratu Batara. Sira Ki Kulun. Papareng lawan sira kalangun ingkang srija karya kayu. Iya, sapunika kaki kulo tel. Oh, jalan palungguh. Rokapati titiang, rokapati titiang, kulo varian. Moga-moga. Wantian sida labda karya sida, sida ring ingkang srija karya sira kayu mangkin. Moga sida rahayu, sapangalantur yadnyan Ida Batara Langit. Ya, sira patut alun ing ulun piparaya. Nyat patut amalan sira sampun. Iya, lamakan macet anu ingkang srija. Sané mangkin durus. Batara, Batara mriki, mriki kira pangyang titiang pacang matur. Irika ring para dukuh makasami. Mangda mumpun tangri sajeroning yadnyan Ida sing gedhe. Ah, benar. Terus, terus, terus. Singgih.